Scusa, quando ce l'abbiamo, fa sempre lo stesso effetto. 5 minutes left. Si prepari la categoria 1.8 GT. Get ready, 1.8 GT class. Non possono stare in piedi? Guarda qua, sì. Scusa, Andrea, ne abbiamo una libera? Usate tutte e due. E stasera quella roba là i mette i coglioni. Meti fora le vaschete. Sempre numero 1. I lati 5 piano soto el palco facciamo il briefing, grazie mille. Foto di gruppo la facciamo domani mattina. Sì, che te capìo che ognuno gaveva el so. Sì, è meglio che inizia bene. Perché stasera che non vedo, che prima di che... Ragazzi, adesso facciamo il briefing, così piano. E ti senti proprio la macchina, eh. Ma la type devi montare tu. Qua, posso dirti? No, la type no. Cioè, i numeri. La Type C non ha bisogno di numeri, avete già i numeri personalizzati. Ragazzi, adesso facciamo il briefing. Please come under the rostrum for the briefing, because after we will explain again. Dico, sei sicuro che hai messo l'8 qua? Dove? Dico, io ho un 99 e un 69.